back to my channel. Oke, video kali ini mau buat video yang lagi viral-viralnya, yang Hilna Hilno, yo, gitulah. Ini sekalian sama gitar. Oke, langsung aja lihat videonya. Let's go. Lagu ini kupersembahkan untuk orang tua saya. Semoga semuanya meluapkan rasa hati mereka untuk orang tuanya. Terima kasih. Oke, videonya segitu saja ya. Jika kalian suka, jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Oke, thanks.